Saluton al ĉio, jen vu die vi dio kaj ĉinokte mi simple volos doni al vi ĝisdatigon de mia vivo, ĉar fakte multaj aliaj aferoj okazis krom tio kion vi jam vidis. Do enue mi aĉetis mian bileton por flugi al Indonezio, ĉar mi intencas partopreni en la Trilandan Esperanto-kongreson tian. Kaj mi tre antaŭĝuas tiun momenton. Mi fakte antaŭplanis ĉi tion dum longege, kaj finfine mia laborejo diris, ke jes, vi povas ferii, kaj mi havas la monon nun, kaj ĉio estas aprobita. Do nun mi povas aĉeti mian bileton, kaj tre baldaŭ mi sendos mian formularon al Aŭstralia Esperanto-Asocio, ĉar mi devas kompreneble pagi por partopreni la kongreson, sed mi jam aĉetis miajn biletojn, kaj mi tre antaŭĝuas tiun momenton, ĉar ĝi estos mia unua Esperanto-kongreso. Mi neniam antaŭe partoprenis en internacia kongreso nur rilate al Esperanto. Kaj la dua afero pri tio fakte estas, ke ni unue intencas flugi al Balio, kiu estas insuleto kiu estas tre proksime, aŭ ĝi estas fakte inter Aŭstralio kaj Indonezio, se ĝi apartenas al Indonezio, se ĝi estas tre pejzaĝa insulo. Do mi kaj la edzino, jes, mia edzino venos kun mi, flugos al insulo, pasigos kelkajn tagojn tie, kaj poste flugos al Indonezio mem. Kaj kiam mi estos ĉe la kongreso, ŝi simple turistumas ĉirkaŭ la ĉefan insulon de Indonezio. Do bedaŭrinde ŝi tute ne volas partopreni la kongreson, sed ne gravas, ĉar mi povas. Do tio estas la unua afero. Kaj la dua afero estas, ke fakte mia vivo lastatempe estis iom ĝena kaj tre okupata, kaj eble vi jam rimarkis tion, kiam vi spektis miajn filmojn. Mi ne scias, sed mia vivo estis tiel okupata, kaj mi intencis komenci mian anglan kanalon, sed tiom multe da aliaj aferoj subite ekestis, kaj mi simple ne povis dediĉi la tempon. Do mi pardonpetas pro tio, sed mi ja intencas estontece fari ĝin, sed nuntempe, oh fek, estas tiom multe da aferoj, kaj kelkaj mi simple ne volas dividi. Do estas tria afero, kaj tio fakte estas, ke la 3 de aprilo estas la unujariĝo de mia YouTube kanalo. Tio estas freneza. Kiam mi unue rimarkis tion antaŭ eble duonhoro, mi diris, fek, ĉu mi jam faris filmon ĉiutagan dum la tuta jaro? Tio estas freneza afero. Kaj kiam mi pensas pri ĝi, mi diris, nu jes, mi supozas, ĉar kiam mi faris miajn videoblogojn, mi ne tiom multe antaŭplanis, mi fakte simple planis tagon post tago. Do mi fakte ne povas antaŭplani tro multe, ĉar estas, se vi volas pripensi tion, kion vi volas fari post monato, ĝi fakte povas lacigi vin, kaj vi simple volas ĉesigi la tutan aferon. Do mi simple pensis, nu mi ne tro multe pensos pri ĝi, kaj mi simple faros ĝin. Do nun mi volas priparoli kelkajn aferojn, kiuj ja okazis dum mia YouTube-umado, ĉar fakte mi verŝajne estas la plej longa mi verŝajne estas la plej longdaŭra YouTubisto en Esperantujo ĝis nun, kaj mi lernis kelkajn aferojn. Kaj la unua afero fakte estas, ke kiam vi faras ĉiutagan videoblogon, ĝi fakte multege ŝanĝas vian vivon, ĉar vi devas preskaŭ ĉiumomente pensi, ĉu mi volas filmi ĉi tiun momenton, aŭ ĉu mi simple volas ĝui ĝin, ĉar se mi filmos ĝin, ĝi povas esti tre bona por la kanalo, kaj kompreneble tio povas ĝeni min kaj mian edzinon kaj aliajn. Sed eble mi simple volas ĝui ĝin, kaj kelkajn fojojn mi vere ne volas filmi, mi simple volas ĝui la momenton, kaj fakte mi ne filmis, kaj estas multege da bonaj aferoj, kiun mi faris, kiun mi simple ne filmis, ĉar mi volas ĝui la momenton, sed poste mi pensas, fek, kial mi ne filmis tion, ĉar nun mi devas pripensi ion, ĉar mi devas fari filmon novan ĉiutage. Kaj estas stranga, ĉar mi devas ĉiam taksi la situacion kaj diri al mi mem, aŭ demandi al mi mem, ĉu estas bona ideo por filmi ĝin, aŭ ĉu simple ĝui la momenton. Kaj estas kelkaj aliaj aferoj. Ekzemple, kiam vi faras videoblogon pri via vivo ĉiutage,
homoj komencas scii multege pri vi. Kaj tio okazas multege kiam mi estas en diskutoj kun aliaj esperantistoj. Ekzemple mi hazarde eniris retbabilejojn kaj mi komencas paroli kun aliaj esperantistoj kaj ili diris: "Oh, vi estas iu dia, jes, mi scias tion kaj tion kaj tion kaj estas stranga, ĉar mi ne scias kiel plu konversacii, ĉar kutime kiam vi renkontiĝas kun nova homo, vi diras: "Oh, mi nomiĝas Evil Dia, kai mi loĝas en Sidnejo, kai tiel plu, kai la konversacio iras tiel, sed kiam mi diras: "No, mi nomiĝas Evil Dia," ili diras: "Oh, vi loĝas en Sidnejo, kai jes, mi vidis vian edzinon, kiel estas la kato, kai kiel estas tiu amikaĉo de vi, kai tiam mi pensas: "Nu, do, kion mi diskutu, ĉar vi jam scias ĉion pri mi." Do mi simple sidas tie en la retbabilejo, kvazaŭ mi estas, mi supozas, psikologio, kaj simple aŭskultas la alian homon kaj diras: "Nu, bone, interesa afero, jes, mi konsentas." Kaj eble tiam ni diskutas la aktualajn politikojn aŭ ion alian, kaj aŭ simple parolaĉas pri aliaj esperantistoj precipe. Seriously, kaj kelkaj aliaj. Sed yes, tio estas fakte ĉio. Mi simple volas diskuti tiujn aferojn kun vi. Kaj fakte lastatempe estas multe pli da jutubistoj en Esperantujo. Kaj mi ne scias kiel mi subite dehakis tiun vorton du parte Esperantujo. Yes, estas kelkaj pli da esperantistoj kiuj faras videoblogojn lastatempe kaj fakte registrojn de videoludoj, kaj tio estas tre bona afero. Kaj kiam mi vidas tion, mi pensas: "Nu, ĉu mi instigis ilin, aŭ ĉu simple Esperantujo simple maturiĝis sufiĉe multe kaj nun estas sufiĉe multe da spektantoj por havi aŭ postuli jutubistojn." Sed tio estas ĉio, kaj nun mi ŝvitas tiom multe. Fek, rigardu tion. Do tio estas ĉio. Mi vidos vin en la veronta filmo, kaj nun mi devas diri: ĉu se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi devigos vin fari videoblogon pri via vivo ĉiutage. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig Robertson, G.B.Ante, Jacob, James, Harland, jzknuckles, LaStranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.